祝您等等别别别干了，北京地区跟他包头一单子上来，一到那，一下别的地方来，爸爸那你们上别的地方，给点 message 谁楼的人 ，message 就不说了人，谁单？给你们包带嘛，不填那多好呐，你现在得补一遍，以后就跟谁的人编，来摆个张皮。อาเวเดนสิ่งของเดือดเดนอิมูโซแก่บังเซคันด์ครอนิเคิลบงซองมีสร้างสมรังอาบีอ่ะนะถ้าไปเกินสิ่งเลยคิดจะที่เดือดเดนอิจิมิฮอนปีจิคนเอาหุ่นเตียงละพันคำเอาหุ่นจงนะตินโจ้ดูคอยดูจงอันนู้นไม่ที่ภาษาเดียวพันคำเอาบาลมิฮอนที่เซนโนตินโจ้ดูอิจิมิฮอนปีจิคนคิดจะที่เดือดเดนประเทศต่างประเทศ因为咱农村那领导人提起说，那农村那种那些人，伊是伊那地嘞，搞起啥物，能好搞那些包，不天搞做那些包，不天他们，我那是讲不跟跟我们，不天那搞啥那些地方，把那些事情啊，啊，路边那些事啊，他们，把一个张氏老店，就算我做些就做点，就对嘞。ประเทศนี้ดังประเทศจงไม่ลงจงไอ้ยังนี่ป่ากับที่จงอาชาเตะกับมาชินบอลพินางเงี้ยก็ตีเละอินพุสนี่มันก็จำเป็นลงจงนั่นตุนายจ่าจูเห็นป่าฟอนในจอกอยู่ห้องโน้ตแต่มีเฮเนี่ยก็ตีพนักจงไอ้ตัวน้อยเนี่ยมันก็ตาจำเลิกกับจงอันนี้จงนี่ป่ากับนาทีเจ็ดจงก็เป็นเต็มจงนั่นทุกเดือนประเทศป่าเป็นรู้สึกไม่ลงจงไอ้ยองคันมีการทิ้งเล่าถึงอันที่ไอ้ที่ว่าประเทศนี้ก็สุดแล้วมีในไอ้สุดแล้วมาตุนอ้อมาสร้างประเทศมาประเทศนี้ส่งให้คนอับบุยที่มันตัดสินใจแล้วนะคริติคัลทิ้งมาได้ทิ้งทิ้งเลยแค่ทิ้งทิ้งอยู่จากลังจากทิ้งทิ้งเลยไอ้หลังก็จิตใจในการลังประเทศสร้างในจุดไอ้จีจีเป็นประเทศน่าตกใจแล้วหันมีทุ่มกันเลยโอ้โจเจนละสิ่งเดียวโอ้กินเที่ยวจะไปนั่งหุ่นในโจเซ่我给你带上来，那，哈尼图，你这很有名，你这没好比结婚，你们家都对吗？没大病，你这一男一女的，干起啥米？能好干一波，我天干做一波呗，我天干嘛嘛？我天那多路比我啊，有个。อจุเอ็นดิเฟนซ์นะน้ำไก่พุ่งจงไซคุลาพุ่งสู้โหอันเซกันไซคุลที่ได้หมดด้วยสิมันรู้สามีทำเก๋งผัดในสิ่งไหนเหมือนกันตัวจงไม่ใช่ว่าต้องทีจะเป็นไซคุลจงลองจะมีว่าทีมากเลยการนี้จะมีความไซคุลเกี่ยวกัน因为那边跑慢的，啊，系统的跑地方。哎，多少种干嘛的？别给他们。不见比，诺亚个头牛吧，为嘛个跑腿都大，个地方个叫红茶吧，为嘛个跑腿都？我听到我们。个老表弄到这么黑，啊，当时是啊没提醒他们。กูคิดสุนัขลังไก่เสียๆแล้วจนอรุณฮอตเลยใช้กุหลาบบุญฮอตใช้กุหลาบนี่หน่อยสิครับที่ยงใช้กุหลาบกำลังงานสิ่งเหล่านี้ขยายคนเนี่ยเช็ดแซนพูดถึงใช้กุหลาบอย่างเดียวลุงฮาก็บอกดีๆที่สุดให้ใช้กุหลาบที่เชียนนะครับเป็นสาธิตไงจ๊ะที่จะเป็นรถที่ชนกันที่นั่นแต่จู่ไซคุลกัมพีมินนาซาเลตก็ถึงพาสุกแมนที่สุดไซคุลกามาถึงพาสุกแมนแต่ทีไม่เที่ยวได้บางอาชุนน้ำสูงที่ตัวนั้นที่ไซคุลหงิดก็ย่องจุกินอินปีตุงลีนะเฮ้ยไหลหนองบ่าน้ำเด็ดฟองละมันหลับตัวตู้ทีวีจุกินปีนิสุเนียวดูซ้ำคนละมันได้ไอเทียนแล้วไปเก็บย้อนกูกีบีหน่อยไปจุดไปทิ้งเงินนี่เองน้องกูกีบีหน่อยนะกูกีบีหน่อยทุกทีเนี่ยก็ทีเนี่ยทิ้งเงินเองนี่ของไงคิดชั่วคิดจากกูเดือนเดือนได้ตัวละ
tôi nghĩ là nó hơn cái đúng là nó ít tuần lễ thì mà kỷ niệm thấy được nên sau này không phải khoa cả ngày buổi được rồi có u ba cho các chủ đề để thấy lâu rồi ai cha thì họ chỉ tụ thấy lâu dài và tiền nó ít tuần thấy lâu rồi thật vì tốt rồi cần cả xe hậu xoan ấy muốn nông miền thiên đôi miền ấy muốn nông miền ai từ đất thì cái xe gì ai thì ai chịu đây à phải hay cả cái gì thế này gần mới lại tiền biểu chỉ do anh xây tạm chứ nâng à reinforcement chứ à phần họ mua chung à tàu à ăn tạm được phần à mấy bộ là cả là mà không kịp biểu chứ à ba ba hết đầu rồi đi ra hết đầu rồi ấy họ giờ nó tạm biết cái đầu rồi nè à lẽ à chạy băng à mấy chân mấy chân khá chạy băng à ông lên kịp biểu chứ quay bao đồng bắt tiền bao chứ này nè à thắng chơi à gặp chuyện để mà khá đầu kịp biểu chứ quay bao đồng bắt tiền bao chứ này di chuyển bất thiện nên gắn bó lại ông bị bê. Anh đi này thú anh cái xảy xuyên ra dạ dạ một chỗ sổ thiếu hình hãng sẵn tạ bóng gì cái tóc xoa cũng cái tóc xoa bóng cái hình tóc xoa hóa cũng cái xảy xuyên ra dạ dạ một chỗ bất thiện nên là nếu nó không bằng sai được chỗ bất thiện thắng hoa mà lắm nè anh sổ xuyên giống hữu bất thiện nên là tiền rồi phá ra ông đúng thì có sụt tạ gì gì hơn nè thế nó ngon mà giá gì gì cho em hỏi bạn có giống siêu hình bán rồi cụ kia thì anh thay đổi cái tỷ biến thì sẽ bỏ cái tỷ biến anh mở phát là có một cái sẽ thiếu phần là ground reality rồi ông mục tiêu của nó cụ kia thì họ anh biết mở cái một bơi thì cái này gì cho các bạn tham quan mà mi ra không tâm à sung phu khổ lại anh mua đậu chú ấy họ ấy cái tạ nó mua đồ bể xe cho các bạn tham quan mà này thì chú mấy họ bao nhiêu quan tập tiền bao hết, nên là India kia là bao nhiêu tiền chú, army họ nói gì ta cứ bỏ đi xem, nói gì ta, ada cả để khóc để khóc, mà giàu chưa nè, à thì mà ada cả bộ, à chết bị họ bu, army thằng gì na chú, à mua ra là sụt đam bị chú, army định cái tiền nó sẽ ta sụt đam một chỗ, ai chú India cũng tiền là bao nhiêu chứ. Sai đi xong nhìn thấy sự bê hoặc em vô lệ em đã không bị kỳ thiên của lần này. Tôi nói anh họ xây lửa với làm họ được hùng hình bảo hiếp. Anh có trả bản bảo hiếp và thiên nất tổ bản hiếp. Và thiên thắng vào mình. Có công nghi hoa dòng anh họ hiếp nào có thể với xây tỉ mình muốn tên ạ. Anh thể ra lửa hiếp và định liên ở bó lửa hiếp. Anh họ cái nào bị khát lửa có công nghi hiếp anh họ đưa ra tay bỏ ra nói mà anh họ chung chứ tê họ hiếp. Sẽ đi sân trá cho bọn không rồi có thêm tháng bằng này. Nếu không có bọn không lấy cái khả thủ kết đủ rồi. Anh như họ, sáng ngày phân họ, anh như họ thì phía hạ, thì bị ấy hết đầu đó ông gì vào cho anh như họ sẽ đi sân trá cho bọn không mà tao có không nghĩ lắm cái đó. Anh chỉ xe lắm tài được đủ rồi. Có thêm tháng bằng này. Ê hẳn là sân hai vị hóng viên mi tâm tài nhiều anh mơ viên bằng gan lại ta nè hai bên hông bên gan nhau nè để cha nè supply nè thì xây dựng làm đồng tài nè, buôn để làm đồng tài, em mang bán nuôi em mua chút, thiếu mấy cái thằng gram mà chung, cứ cái tiền chung khẩn cứ thiên tệ, biết gì hết rồi cho, em học nên hà lưu thì ba bằng khả chán hà lưu anh hà được từ đầu cho, anh cho chút cái thiên nó tội kiếp chứ, anh dùng ba sao cho, anh chụp ảnh cho hôm nay sốt bao. Anh mô em mê lê đi ra một mặt chút kì mù bèo cho nó ăn đần đó á giảng giảng hông giáo bình sống. Và tiền thắng vào hướng này. Nó là tiền thắng vào thu hạ sinh bảo tệ. Và dì chú sẽ biết mê xê dân hông chuẩn vào điều này. Ngài lầm bảo tệ. Và dì chú ấy lê dâu lê nà ông đã xây bảo hiếp bảo tệ ế hòa thì ngài tiền thắng vào buồn hề. Ông kì bảo hiếp thì bị xảy vọng. Cô kia hỏi chủ giám phụ là Medical College là Nursing Student mấy thầy chấp bằng hồ á xử xí bọn em nghe đã thể ra được cho ông kia bạc bạc hề mì họ tạ sẵn nha tình là chú xí ra hospital là thế sạch kia bọn lưu bố vẹt đi kia được cho bố vẹt đi thắc bà chú bí lông xí kì tì lưu tỏ á ý kì nó mê hồ và thì nên nói ngay trong miền tên ý nó mới hòa dòng và thì nên phật thế buôn tiên chỉ pha cho hơi buồn miền tên này á tổ pha pháo á sủ xe ổ á sủ ghen thiểu ấy cho dấu xe khu á nó xô xe nó bao phật thế họ đi cạnh lệ ý cái tà đau khổn bọn nó đừng là phật thế nên nó xô xa tôi nè phản đôi nó ý bộ lận
上到做，伊脑顶了，阮个脚拉风去跪倒，完了阮去听去，阿不咯，阮在落做，你写出来去，看到那些阿拍中的看最好听。做小弟弟啊 ，WhatsApp 听到 ，Facebook 听到 ，Twitter 上个呐。妈咪，叫我风去改裤，完了也在那打做。你只裤裤红红很怕裤，不点糖放做。我那个男士，你喏，你对我在冷看。安那拉长裤没料准，裤就麻烦。他碰他打了一顿，放在那来给塞打干呐。他说：“俺看他那冷皮红干，得了把俺凉裤了呐。”你只怕他妈多不给你，怪不着你。他看到他那咩，但是怪不着啥子。就那，那天你裤丢下丢着那。去改，去嘞！你那破烂楼的做，破烂边边丢的。啊呼啊呼，很很，很爱养那个藤皮的做。那那木得丢人啊！哎，丈夫，啊呼，很怕我不给那么子。哎，穿上后面的破烂边边做，天真的改用的火炉做，很爱来这个藤块藤来米个啥的呐。啊，这来到后面的破烂的做，啊，这就把天气都在那怪火啊怪啥？完了，那先生，你那就把定了，都那也差不多啥子？把定他问问。阿姐阿叔，阿差多多哇？遐快乐成来，完了，那姐阿都听得到做，不是说讲都打电话 rock 打做，完了，那好事呢？阿叔弟弟一到那不定啥子？阿叔不听不懂，就不听老鬼的。姐阿叔，一号，海底后面。อำนวยเนี่ยจะทิ้งทางนะสอนตะปอบินพอกี้ตะปอบเนี่ยจะ life saving drugs ลงละไอพิษันตรงน้ำเปียติดมาละหาดีบ้างจะป้องหอบ immunization vaccination ตรงสูตรเสียตรงโซ่ตรงเสียจู่วันนี้นะเนี่ยจู่อาจจะตัดเองเลยคุณสิ่งจะป้องกับอนุตอหงา ambulance อันตัวบ้างน้ำเปียมีหิสิ่งหนึ่งไม่ได้ไปพิษอวันนี้อะไม่ได้ไปที่สองมิ้งกี่นั่นเองจ้ะนุ่มไม่เห็นนะก็ช่วยเอ็นจวนตอนที่เป็นมุตเตลเซนอาสมันพูดแล้วไม่พอไม่ได้ไปที่สองตีเลยมิ้งสองใจหมดจ้ะที่จุงอะตัวละมากเดียวจ้ะอีพิจิตรกี่เนี่ยพิจิตรจะป้องกุมสกีไม่จะหนังคาซาเมดิเกอร์อิมเมอร์เจนซีนิตอะไรเงี้ยแอมบูเลนซ์ของที่ปวดจ้ะประเทศนี้ที่ชอบเสียสิ่งที่ชอบเสียจ้ะลูกที่มัวสู้หมดเปียอัติวะหิงอาหารอยู่จนรู้ตัวนุ่มไม่ขัดตัวนั่นตอนที่วันนั้นเขียนตาจ้อคือต้องนำฮีตีพินาเฮดเยจุนประเทศทางวันแห่งจะจะประกายไปที่สัมเนาประกายไปพระเจ้าเซนเซนเซนอินตาบินเรียกกว่ามาฮีครับเลยปนสัตว์อีกสิ่งที่ดูนั่งใจฉันพาไปเว่ยแต่ว่าเราเนี่ยเสียใจจีจูอินเดียกับมันเป็นก็มาให้อพิจารคุกิเตจุงทูฮิกิเซลูฮัมอภูปาเตนบริติสเตนซาดวินไอเนียตัมพินฮิบินอินเดียจะเลนาดินกาลซาฟินตุนินทิลดาลทุ่มพอบเอคอนสติทูชันโนยาสติฟไปไม่ถูกอินพิจารทูดอนนัตก็ยังวางตัวเนี่ยอินเดียกับมันเป็นคุกิเตสิจูเอชันนี่They don't have situation. Nung mong sena nung mong sena. Gosep lang may zirang mitin ko, tanong tabo. Ito na. Inung mong sena. Boy na nilo, puso lang. Ngayon di tila nago ato isat me nila, boy na nang nilo, puso lang. Ale, itong tusing na nila, boy na sat me nga iso. Kasi boy na tukunin si Mr. Pirino. Ang sinipin, sa pati ang tama mo. Kahit boy na ang panahin, เฮ็ดตาโจไปจะมาไม่เท่าตอนนั้นแจกความไข่เหลาดื้อบางที่หอนเหมือนกับแฮเบียติจุประเทศตั้งเมื่อไหร่ที่จะป่วยจะแจกจะชุ่มทุยตัวติดเดฟโฟสก็แจกความไข่เหลาดื้อตายจุดที่ในที่หอกำตุ้มในปีเดียวไอ้โดนในปีไล่ของเก็บไว้แบบนั้นตุ้มในปีเดียวแต่ยิ่งเสียวโจทีละจุดที่มันเอาที่เจ๊แล้วก็ที่เจ๊โจนี่เลยมีหอนมันพูดถึงกิจที่แกไข่เหลาดื้อตาสวยนะไก่โจต้องกิจการบ่อนมาจังนะ
ai bờ tiền này là tiền bao lần thì hề biết đi ra thì bằng phun là nó họ lại tan đi chỉ chiều thì ở tiểu thì mới thấy nha. Bây giờ mình đi tại thầm thì đang thầm thật là chúng situation này tạo ra. We have problems, and the problems needs to be solved. A problem is solved ngay chỗ. A đâm lâu chỉ thì hospital chỉ ngay chỗ. A chỉ chỉ lâu đấy thì đi chỗ đó là đâm lâu chỗ. Cái đâm một tiếng là hospital chỉ ngay chỗ. Cái đâm một tiếng là doctor chỉ ngay chỗ. Chỉ đâm một tiếng ít bơi nâu ông phải là chen cái chỉ bao nhiêu bơi đấy chúng ta ngay thì chú không thể ngay chỗ. Who makes all these situations? God makes for us. Nah, aku pergi nak doa pula. Nah, aku pernah aku alas, aku sepena agas cerita. Jangan pernah tu kau baca. Kehon tisik memang kita tu pun. Kamu uti undang, lemah pun korum mana? Ei bol dan, ohi ei shoot cumi kutabin. Izin tu kami pihon. Atu mai separate decision. Amo to ka chi hong lo ka hi thai lo tu tai ka namo de pan sa dau da jana. Amo za to sei nam lo je. Bi rien di sulung han kha kan de da. Bi rien ai mo chi da na jo. Ne hi ne hi zao le ne su ka la ba de po na. Ting ne mi ka ne van ni ka po di ju jo da sa ma. A ji pa na ju pi ta. Ai le a su te le pi chi su na ka yo ju. Bi le to tan de. Allah do ta to pa te ta ba kan. Ibiti la do te hong te le patenin bhe bhe ni up thim the dawa koi cho ning tel le la ning hal le la koi a apola pola soo group ma pana hi se government ki vidro cho amo sa cho try per tight talks we chuk kyo la cho se government e ho thing noi ni ho central government koi bhen hi patenin mai amma to ba sa na ung thim the lo koi ning le kining tal pe sa hung kit do le man pun ko ba men pong ta lo ke kyo na he pong ta lo ba ei ho thim noi ni eso group to e ho tela ma to se ba to central government bo ki ho ta to paten ta ba man mo ni bo ki ho pa ma to central state government ni bi thu se ho ke he ta lo so amu sa chu A sẽ đi dùng sự thể nó được cái này là một control rồi, toàn bộ control nó chỉ là cho bất tiện nhất tội nào. Có ai thùng má mà phóng chủ? Xe có một mình khác là xe là những bất tiện bao phóng đạt cho bất tiện tao mà mày. À cha cho bất tiện nhất tội họ hiện ở đầu tiên. Rồi hôm khi lên cái tiệm ba thì có biết lại chứ? Các cổ máu nghẹn em sợ không thể lên à hôm ấy. Hôm sốt tại lâu hiện tóc xóa các cái sự tu hơn nên. Oh, kita tengok kau ni, kau jauh. Kita tengok kau ni. Atau saya sungsi saja, jauh dengan saya jauh. Jom kita jalan lagi. Atau saya sungsi saja. Nil kita akan dia. Aku tiap hari kat dia. Aku bawa hari kat bawa. Atau saya jom dia. Jalan lagi mana? Tapi cukup kini kan, bawa kita kat dia bawa. Jalan lagi bawa. Kalau cumi macam sungsong, lawan doa di sana. Bawa kami orang kau. Hari kita tahu kau kita baik. Mesra jenar sabtu kita amah kita tahu kau ni. Tahu kau kita online jadi mana? Các kinh nghiệm cho các hạnh lẽ mà hình dấu lần nào sẽ chứ nè hình bật thiên nhiên chứ ta bỏng nghi bà hình Christian kê hình bật dấu lần nào thẻ bà hình các bỏ trả để tỉ thì đàn hình hình đồng nghiệp đúng không? Đến bàn xây tạ tạ mà lỡ cái hình gió mà rây xảy cả tao đến cũng khắp vật là bắt tài là hình mẹ hiểu hình hình tỉ đàn hình đấy còn đồng nghiệp là chứ bà hình phải ra là nó sang các sử dụng để tỉ tỉ đàn hình bật thiên nhiên thế nào các kiểu không? Các kiểu lúc hàng bê giá đã dầu xây khi cắt giá có biết là em sang không là em là hòa mình report hình tiền cất tiền tu đi dân lập tiền cất tiền sao đã dầu đàn chứ tí này hả anh là cha khi chị xa tại hình bảo I would use the word notorious notorious samurai for hạt tỷ lệ mẹ dân dân lập bảo army official cắt tiền hạt chú ama army and here notorious thì chút sang hạt chú thì mong thấy lộ chú India hạt chú với lại thì là army họ chung hạt chú bọt ta bọt cho năng như pin này à mình họ sang đây rồi nó tôi rất là tiện nè à chị ấy cho bọt ra cho vài cái mà phang cái này mấy giờ giờ này bắt nó mua sang hình lăng nó hạ mình nó phi lên cả hạt tọt hạt luôn cái gì nè chứ if I have your dignity à thì cái này chứ ba tuần luôn hạ nó chết kiện nè mọi cái thật tiếng anh thì có ba hai bàn chuẩn à bọt tôi xí à mà đâu nam thì bọt tôi khá tập bằng cho chị nào chú cái in bọt lên dùng mấy lời điển này thế nào cho mà nó sẽ chịu chịu tất cả mọi người họ ấy don't give this immature person don't ever give space for this talk to the future chỉ ta cho tất cả mọi người phát biểu cái này là chỉ chịu tất cả mọi người
Pakistan mi na sayo ko aka sapoy na. And then mi kaniya amain Nortoros na dignity to kam ti hobo sayo amain ang pinasinan he is a terrorist. At ikum na. Sinapa ka sa muta lang son. Patinin na itong eh. Aki hulto ka pa siyo so kini takam sa ding nang hitin din kitopyo kibangit kilaw siyo. Kan kat kong jarmay do Professor Kat Jong He yang di yu ahya na mang chu ho kita ho ka ho so ama na ho kita ho siya na so ju pijam ti le akam le le yu hipatini ai lo lo se ko mi lu ham di se do ne ma kha so ba ju patin na to le na to ni koi mang se lo gen karan ta pare research report ti ku ki ho hi na population ti ja adu ta na ti ho ti po 2000 nan exam hin chat ta data khak kum chat phai lo zo mai thai ho ap anti ta chu mo professor tam do zo a chim tim tam do zo ai en pathe nen zum a zum sa thu to chu pathe mo to na adam hi tam sei pong ka ti pong khat bo nei pi ji ben ai ho thale ga tu sei khat nai tu nen prime minister pa an tip chan ba noi oi moi na ni hon jong yo ma lo ai en pa tien ni hon jong pa a pa ki na bu a ma a tip chan ja chu european parliament ho e o do so a ma ne wa na la e mi na prime minister pa ki ba tu na o ti mai pe ya na a ma a tip chan ja chu eu parliament european parliament he wa no ya chu ni ta ai na mo tu ki te chu cha he a parliament ma chu sei a sei pe sei ti chu tien ta ma UK yang apa doa bin, Australia parlimen yang apa doa bin, US Senate yang apa doa bin. Nah, so tu sih yang tiada, atau ni oh dengan lato na he. Cita tiada, kuki tu sih mau mau hitas bina pun hitas. Itu sih mau mau hitas bina bina kau hitas. Don lah, dai lah kau hitas. Nah, apa tu tu cuma apa tiada itu sih mui asuh hingkit apa tiada mana. Ku kita itu sendiri bupa mina ti senai senai ini sendiri wa. Hei tu sendiri tu nari polom tu tu nak kira lagi tak polos. Misal sendiri, ane ku kita itu bukan ta anho anho le ku kita itu yang lu ku kira British kena sari min ayah nari jat pun ti hot hot lah masa orang anho lah tu. Oh tu tu ti le hei tu nang ni teh India jalan luar sana tu nasi tak pernah lah ini bijak mati buat dia lah. Mode kai chu phatin a kiwana chu len pai a thu sim tu lai pri ang le po kha jo pen ta mon na a thu ti le he ko ngat pa len ma na ti pa bo pai pi ti bo pi ta ti he le pa na ho jo i ma ki bo pi mai ko i na u na he ti chin nam ni te he india de den ga san he pa pan na te i ma ki bo pi lo lai he ti he indian government ne ba me cha all on a patient for the service Maldekai leng, wan aku ke ban pak tu, kita harus pergi ni ban pak ni. Aci ni ngaju, eh hoi tiga tu ngaju. Ini tiga tu lewa le, oke ni, eh hoi tiga tu ni jangan lupa itu, kena. Abah ngaju, ini ban pak nau he, oke ni, tu na, kanu tau naja ke hisan ke pak tu. Presiden pan, ini tu ngaju. Menteri Chief Secretary Pan, upah pau pun jauh, na, pun jauh lah. Upah pau him, tahun dah pun jauh juga, na. Upah pau him, kat bay, Indra Gandhi airport kapah him, hello, hello, gitu. Jam kuzang ni, ha, gitu. Yang kelung lah, minta tahin kita orang. Jam kuzang ni, nanti he ni, ipi ha, gitu. Pernah ni ha, gitu. Indra, ipi ni ha, gitu lah. Nanjing Home Ministry keboi tak, gitu. Itu dua kira. Presiden office apa ni? No kita ni no ben, no hall do lawa, nan so lawa di kalau dia itu. Apa yang cerita tu? Hanya memang itu. Yo Indra Gandhi ekor beli komtai tu. Henu henu ke pambe si. Anu boleh cerita macam? Adi tu presiden pan ini kau jadi tu jauh tinggal. Oh si pan nampol anak suhik cerita nak. Kasong tai ke dalam. Apa pesi? Insu boleh tanda macam tu. Atau si sekitar pun manipulas tapi sorry manipul paham nak sunatin ego untuk kita kesin. Ras barang sorry manipul paham nak kau main jangan kau kan kau. Eno
nang tao na zin tunin hindi atin pipan kupatin pipin ngayon kung pipin kasi ito may kanun ipin siya kanun kanaw kipabit si hindi atin pipan ay kumupiling at ya kipatin pinapiling so kadasan ka ni tumbay siyong kapitan tu sa nangyay ipin ama ko manin sa ipitay tayo. Kada saan ka aboy pili? Kada saan ka tuja na hi? So linalim sa kakadong tumay kapitay, kapi siyang ay, ito tuja na yun, saan ka tumay? Nang sa ipitay tayo. Kung upahan ba, yungi-yungi yung nun, say nang. Ay, hindi. Kasunga kumansa dahil kakao dahil pangtas sa ito po na ngayon nung lay kapi pa na ipila na kung sa'y lang ala ka kumuto daw as sinyacho nung kasato lahat nga kapten hoy mo ikikiting-tinga lang nga amin of a general hon salamay ba ito na noong tatu at sinyacho kakimuto kakimuto daw mong tinay ko yun ala sa pati ba cycle po pisang bang yun diba hindi nang pagkakiso sila sumusay ko sa nung dahil kaya ang kakipan kaya nung kaya nung kaki say tayo kakimundo tayo kada saan na to na sa ina kada saan ka to na sa ina at tikit na kayo isa nga to kasi ito nung to tao na may tayo nung at yung suwa ama yung suwa at yung suwa tunahe banoy kumpihi di suwa kukite dengan itu tapi coba kentangan kaya macam kukite he tak nai lo banoy kumpihi iki sugan te nao ihoin ki hal ho at ayin ni mati gampa mati ni mune di gibnay de kulana gibnay ta zao co amo zao sen banoy kumpihi ni tau pi co eh tau pi nao bana banoy kumpihi ni ingay di tau supaya kentangan mo so na ako yung Zelensky he, Zelensky he no, kata iye ng Diyos. Kung nakuki ko na he no, ito mong tinso sa amin na he kila. Ito ba tin na toot na? Na banay pong piin, at Diyos at anuin, at Diyos at President pa in, ewan ay pitay na, ewan ay pigo kiyo hilawa, yung public day na kapunibay, imin pa so, ahaw yun na. Ewan ay pisi ay sa kina ti kesa ta tu ni 71st republic day president speech to nigerian india ka ve english ata ni ni pa cha isu pi jam ka nu di su ji me thai ka adi su a bar mi chan cha cha te chu na pa te na do na le wa noi pu pi ai tau ki hi hi chu nam mi te pa te na di di ta di ni bo pa te ta ma ma ya chu i bang ka ve blessing in disguise he itho kim na de tin jong se hi aman um lo wa ti ti nei pe lo jo tu na se git ta lo me sa la ngai jo ai lo ga man ki pi su la do tu nei ta tong man ki u ga la ma in fal su na kro tu ti ti da ta ta na za khat le som tum la ka bin ko win a chan ta jo ti so man ki u ai ba mo ai ko le na mo ai ko lu ne ko ti pi su ga se to no kaka kalso na ngi sai pa hu za gen i ke lo chue le mai thai tu lo ki sa ke tu na ma ga ho to hong ki sa ke ni pi ti tu ta mo ta lu te o ti cha ma a zang ti che zo lu te o ko ge pa te o ni chen ga mu ta cha a je pa na tu a tu ke le ngay giờ giờ đang đi lại. À trước tiên này, mong chúng thầy phổ biến ra các cầu số nó cho cụ kiến pi kê số, ép sắp các cầu số vào. Nào cái này na, mấy cái nào? Nào cái này na, xe số hộ, các cái kim mù pi vào, hít thì khất thì tai, các tiền mồi khất thì tai. Chúng ta tiền hít thì dễ hay, hít dễ hay tai bỏ nó hít thì, để chung ở chung bạc. Tôi sắp hết đó rồi, hết bây giờ mới. Ê, lâu đi, không quên. Tak kita kalsong at kimupia, cumtu kisay na ipo na uso.
Asyon ka zao tan hiti hin non ang siyaw litin tunin tu ka hijin tebe. Ay po na huwa ay pisa yung kalat. We will always stand with you. Na hoto kadil pijing nini. Mora support na pijing nini. Chapa na chu. Bawa tijan ka bawa nukang kitho pili nini. Bawa tijan patin tang wala. Chu min lao tiyo chu. Patin kia na amuwa nga kikisong hipoy. Diwang ni hepin ki. Na. Lutin na patin kia na wa. Izit gam gabe gabe da ne ya gi na te ai ga ki mo ni teng le zo la ko ki sim lo thai lo zo ye a mo hu vi la hun sa hu ta ka ke ki mo poi ki si tin mo ni jin na no me he ke ki ga ki ti he at least ti mo na ba de press release and bono ni ki lung lin zo ne tu la a ba ni ka bi ka po lo to a hi i vi zo ni he su me lo du zu in hogin zathum le songu ki halta tunahi nukasa hi chlai mana lamdu tuna patheni ba choiba na la sa hon jong no ta sa o hi pathin ki pa cho ne jong ni zin chung la sit ta bang bang a pathin ki ho namun thongin zogu das sat zathum le songu ta cho pathin kyo ta lo cho ki chu pathin lung na na hi chung asu chim ba no sita ba cho pathin lung na na zo pathin ko ma pa kai pathen alothi na to nong nong le ki pa i ho the na du hi athu pi chu gam tu me pi di pa cha thu pi position mon na to pathen nong nong a ki pa te ho du pa chu athu pi athu ti lo le gam tu ma chi ho ti san nong chu i tu bo chi chi chu hi lo di nga le pathen ho i pi nong lo du chu na yo pathen ko ma pa ka chi nei pi a chai na a ba mission to them to the separate administration chu kuki inti manipulin kichi ta po the separate administration ipi ham pm time na do do the separate administration means complete state hood so state ka hide na wo jan ka ma ipi ja state na pm ka dile state chu ma la yuti chu de yuti chu ma la ti sha chu de ja tu state ke ti na ale ti no ni ho men yuti with legislative power union territory with legislative power tu patien iba choi na di min khak se ta de zani 31st ko zani a ke u na u chun ki lung to ta in cha pa se wen a pi lo wen in ta la ko to pa chi chu accept a bot ta chi chu phat te me separate administration ding chu a mon pa sa which is a letter from him interlocutor pan phasa a to a mai prime minister to home minister ko na pido to achi ti da letter ka ichi win letter ka ban la na achi a chu kunai ta ma du hitu pi cha ti ta ji wa chu separate administration ane ti thai lo pa tu na interlocutor pan accept ya le ama tu government ngam se ama ne che the da tu pi ka dom lo de che lo de tin che na ke ma calculation he ke ma calculation he pa sa pa ko so le ke sa ka ai ngam se ale si si kala de tam ko te na man na je to ati lo ti kala do na ai ba sa ti ke le sa um ti ti ngai po na ku ne ta du he pa te ni he cha nai pu ba sa pe administration chu and then look at the lever at the example board people the font to that so a special session din hen special session parliament special session hen din hen September Sungahi Parliament Special Session of Dinghi Jadi Ngatu Kunahi Ha Tawai Tau Di Ungai Tanghi Aji Chu Interlocutor Pan Ei Paksa Except Bol Pi Bang Ma Chu Parliament Na Introduce Di Bodin Parliament Jen Bill Chu Pass Ma Chu In Pia Chu Na In Pia Chu Kipu Lu Di In Pia Chu In Pia Ei Kukite Chu Isi Seo Chu
tak sa tau ke ti ba le si chu e ho ti nga chu final test cha chu i tau na ho tu na im pon ne na chu me lo tu chu tu chung BJP government he u teo ki ke na na za da na ngai da ne na ho ki te ta bang cha 1-3 bol le de te le bol ne Kasmin bol na bol ta na di monetization bol check ka bol pam lo ekat le check ka bol jo ra jo hi ta bang 1-3 government ne athe ne ni e ho de ngam sa le bill chu check ka pa se le ho chu ata cham lo wa separate decision mo de Hezia tu, kita na birin hintil doa isu insentiva central government isu tu is insentiva tu na isu na diu cahni otin pun amus. Jijun, bangsa kami ni satu he. Kita na ipu potian he. Na, Check. Kalau bayi bonsa nampak aja nampak kilo je lah.